So anything lu ma fi am, man, I deserve it. Anything lu ma music jox, man, I deserve it. So suma baax bu nekk si président bi, I deserve it. Moo tax I ask for it. I'm asking for it. Life too sweet to be stressing. Just walk and pray, walk and pray, count your blessings. Life too sweet. Sama waa ji nag, yaa ngi bëgg a yàgg ci dëkk bi. Sa holiday yi gudd na lool sax. Vacances yi yàgg na, waaye dama ne naa ñibbisi ci sama réew, investir. Wax nga dëgg, sa saafara man maa ko yor. Jógal ñu dem, topp ma. Cey sama waa ji, dangaa bëri pexe de, topp ma. Xam ngeen Gambia léegi dafa open. Loolu moo waral Global Properties jóg jaay la kër. Doo manqué courant, doo manqué ndox, da ngay am pool, maanaam piscine sa disposition, di nga am beach bi, sécurité 24 hours. Te soo bëggee investir aussi, nga mën a investir sa réew, jënd kër di ko louer. Hôtel yi na xam baax na, waaye nag am na gan yoo xam ni dañoo bëgg bu ñu ñëwee ci réew nekk à l'aise, nekk ci bërëb boo xam ne dinañ am seen waañ, bu ñu bëggee togg seen lekku dëkk, dañu am seen salle bu mag, am seen néegu bopp, am seen lépp. Loolu yëpp ak Global Properties mën na nekk. Jërëjëf. Def leen ni man, ñëw leen Global Properties, ngeen jënd seeni kër, aar seen ëllëg ak bu seen njaboot. Good evening. This is Active TV again for another news from the Gambia. Rapper Big Faa recorded a live video on Instagram asking the president and his party NPP his money, his remaining 900,000 dalasis. Mbaadiŋolu, Big Faa a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a faŋo fintita naŋ de, a ye video record ka presidentwo ɲininkaa a la kodoo la, kodoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le taa a bulu tiketoolu la karoo la, kodoo miŋ ye a loŋ ko i ko a ye ko, m be tiketoolu taa la, m be ɲiŋ kodoo dii la i la. Big Faa la fooroo to, biriŋ a niŋ presidentwo benta Jarra Soma mitindulaa, janniŋ katari fayoo ka sii. Big Faa a diyaamuta. A ye kumakaŋolu miŋ ye a loŋ ko a ye a bankee, miŋ ye a loŋ ko i be dendiŋ a la ɲiŋ naafuloo la karoo la. Messageo ɲiŋ, ali be a moyi la Big Faa faŋo daa kono. Artistoo ɲiŋ i ka a fo miŋ ye ko Musa Gaye. A diyaamuta ka presidentwo niŋ a la moolu ɲininkaa a la kodoo la, a la naafuloo la. Big Faa ye a yitandi ko de ɲiŋ kodoo de, tooɲaa, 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 a te a tu la jee. Big Faa ko ɲiŋ kodoo a be a nooma le, anduŋ a be bula la a nooma le fo a daŋo to. A ye a yitandi ko United Democratic Party, Honorable Lawyer Ousainou Darboe aniŋ a la party, UDP, i ye tiketoo taa miŋ ye a loŋ ko a taata fo tiketi 500, anduŋ i ye a la kodoo taa a la, i ye a bee konti, i ye a laandi a buloo kono. A ko bankoo presidentwo niŋ a la moolu, wolu ye a 419 ne, hani saayiŋ a be a la kodoo nooma, a maŋ a soto. Mbaadiŋolu, Mandinkoolu ko cokoroo ka diyaa woloo faŋolu daa kono. M be Big Faa la messageo play la a la video. Ali comment, ali ye a fo n ye ali ye muŋ ne miira ɲiŋ kuwo to. Big Faa, ate le diyaamuta ka a yitandi ko a la kodoo miŋ ye a loŋ ko a sutiyaata miliyoŋ 1 na, President Adama Barrow aniŋ a la NPP, kodoo ɲiŋ de hani saayiŋ a be a nooma le, anduŋ fanaŋ a be suulariŋ a la kendeke, kendeke, kendeke. Ali taa, ali ye a la video ɲiŋ juubee, ali ye comment, ali ye a fo n ye, ali ye muŋ ne miira ɲiŋ kuwo to as Gambians, Gambia diŋo le mu ali ti. Ali ye a fo n ye, ali ye muŋ ne miira Big Faa la ɲiŋ kuwo to. This is Active TV Update. Te waxoon naa ko gars yi, lii yëpp wax naa ko, comme koto yi ma jot a jokkool, ne leen ne lii dafa ruslu, comme lii dafa ruslu. Man su ma nekkoon si nguur bi, damaa def by all means Big Faa mu gis président bi wala ñu settle xaalisam. Because lii dafa ruslu ma, lii gàcce la tey, comme yow man ma war a toog fi di wax ne non, président bi fayut suma xaalis tickets. You know, man, what I have to say is, like, you know, Gis nga Gambia du mun a dem because too much of corruption, xeexante, fightante. You know, dafa bëri loolu, dafa bëri hard feelings. Ñoo xamante ne fii dañ dee am hard feeling for no reason. Dañ la dee gis nii rek ñu hate la for nothing. Bugga laa yaaxal for nothing. Bugga yaaxa sa der for nothing. Bugga laa teg foo ci place yoo xamante ne nekkuloo fa for nothing. Moo tax comme yu bëri dafa jara bàyyi xel, because sometimes dangaa taxaw di fightal nit sax, mooy loolu, mu dem bàyyi la foofu, you know? Yeah. So, man, I don't say that the president scam me, but buur aayut, dag yaa aay. Buur aayut, dag yi ñoo aay. Because ñu fa nekk mënoon nañoo tab man ma meet président bi, because they say ne, ok, Big Faa, président bi daf la over like, sa fans la. So lan moo tax man mënumaa gisaat président bi, wala loolu du dëgg? Man président bi like me, like my song, xamee na ma si biir artiste yi. Dafa toog di ma déglu, dafa toog di ma seetaan. So lan moo tax man léegi ma war koo gis? Ba pare moom mu ameel ma suma xaalisi ticket, ma war koo gis. Mënuma koo cappa, waay. Mënumaa jot suma baa bi, mënumaa gis président. Boy, am na luy ñuul ci soow. Luy ñuul ci soow bi nag lañ war a seppi, tege ne, and then régler man suma koppar ma jot ko. Yeah. Comme luy ñuul ci soow laa bugga ñu régler ko, ñu gérer ko, mu leer. Because lii tey, you know, soo seetee dëkk bi nekkul di dox. But ñëpp a nekk di complain, ñu ne smiling coast, but it turns to be a frown, naka la tuddati, frown coast. Everybody is frowning. Ñëpp a ngi mer, ñëpp a ngi lazy, ñëpp a ngi tayal, comme ñëpp a ngi stress. Frowning coast. You know? Comme ñëpp a ngi complain. Taxi, van, ñëpp a yokk a paas. Essence yi, poobar, jimbo, soble, maalo, diw. Lépp a yokku. Si benn 5 years, everything change, everything turn to be hell, safara. Man, I need my money. Yeah. Comme suma koppar bi laa soxla. Like I always said, man, demuma pour beg, pour ne, Mr President, may ma lii. No. Ma hustle ba mu mut, ma dem ne ko, Mr President, liggéey bi mut na léegi, ticket yaa ngi nii, laa bugga nga jënda. Man, UDP jël nañ suma ticket, dañ ko fay, they take 500 tickets, dañ ko fay. Yeah, man. So, let's talk of, like, okay, talk less of the government of the country. Comme full government. Country bi yëpp ba mu daj. Full government, yeah. Jël ticket yi artiste si dëkk bi. Ba pare mënuñu koo fay. Lii is like a dream, yeah? No. Dangaa ree ba tas, man. Lii kenn mënu koo gëm, kenn mënu koo understand. Moo tax bëgguma wax si lii depuis since I didn't even wanna talk about this because dafa ruslu, it's shameful. Yeah. Non, soo ma waxee loolu, ma tegaat ko si UDP dañ am ngor. Yeah, because man dama dem si Talib, ma deliver tickets, mu jël ko jox ma ne bis sangam dama ko fay, mu dem, ma dem bis sangam mu fay ko ma. Léegi président yi dëkk bi yor man suma xaalis, mënuma koo jot. Lii lan la nii, ala? Lan la, lan la, lan? Comme lii lan la? Kenn xamul lii lan lay nuru. Comme nit yi nekk si réew mi, war a dimbale waa réew mi. Président bi sax dañ ko war a dimbale because ñoo ko war a wax information yi xew si dëkk bi, but no. No, dañ ko liggéey for years pour nekk to that level, you know what I'm saying? So anything lu ma fi am, man, I deserve it. Anything lu ma music jox, man, I deserve it. So suma baax bu nekk si président bi, I deserve it. Moo tax ma I ask for it. I'm asking for it. I need it. Because fii kenn du la dimbale, man. Kenn du la yokkal dara. Sa cin kenn du si yokka xorom. Waaw. So mooy loolu, you know. Di sant Yàlla bu wér. Waaw, di sant Yàlla bu baax. Si fuñ toll nii tey, man fu ma toll, dama sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaye suma baax bi, dama ko need. Ku gis Mr President, moo ko ne Big Faa mi ne xaalisam bi daf ko need. Pour muy leer, foofu la wax ji di em tey. The next time again, I'm coming back. Straight up. Thank you very much.